Hallo und herzlich willkommen zur mittlerweile fünften Folge von Let's Sing Whizzle und heute habe ich für mich persönlich eine leichtere Nummer ausgewählt, nämlich Flowrider mit Whizzle oder Whizzle, Whizzle, nein Whizzle. So, fangen wir an und ich mache jetzt mal den Ton ein bisschen leiser. So, okay. Müsste funktionieren, wenn ich jetzt nicht angeschrieben wäre. Okay, los geht's. Whizzle, Whizzle, baby, let me know. Go, I'm gonna show you what I do it and restart real slow. Just to put your lips together and you come real close. Can you blow Whizzle, baby, Whizzle, baby, here we go. Ich komm nicht mehr. Slow it down, baby, take a little bit longer. Wind you, baby, whistle, baby, let me know. Put it on and it's slow, we ought to do it and we start with slow. Just to put your lips together and you come real close. Can you my whistle, baby, whistle, baby? There we go. We're in a blow show, don't leave no net, do you see? She can't end with any low, personal approach, and the game's under control, slow, my super, super, baby, I start to stay and you come in close. Girl, I'm closing, wing my body, the road is low. You perfect bitch, spit you bit by bagno. Telling you whizzle lips like you be left kennels, and the music you ain't make, and whizzle with the music. No beginning, grand noise, so you can do it. Give me the perfect picture, never lose it. My whizzle, baby, whizzle, baby, let me know. And I'm gonna slow you out and do it on your star, we're slow. But you let your neck together and run it one real close. Can you my whizzle, baby, whizzle, baby? Here we go. Do you want me to walk it? Let me see you whizzle, why I walk it? I'm gonna lay, baby, don't slip it. Just loving it and hoping, drop it, drop it on me. So now I'm not doing that whizzle blow, yeah, baby, let that whizzle blow. Oh, ich komm nicht jetzt daher, go ahead my whizzle, baby, whizzle, baby. Let me know, I'm gonna show you have to do it and you start real slow. But you blipst and dip together and you come real close. Can you blow my whizzle, baby, whizzle, baby? Here we go. Abonniert den Typen nicht. Abonniert lieber mich, wenn es euch gefallen hat. Und dann schreibt wieder in die Kommentare, welches Song ihr als nächstes Mal hören möchtet. Und, ja, bis denne und heute rein. Und ich dachte, der Song war leichter, aber es waren dann halt nur der Refrain zum Teil. Und der Rest war halt ein bisschen zu schnell für mich. Und was ist das für eine Presswurst hier? Naja, gut. Okay, bis dann. Und, ja, der ist auch, oder er oder sie ist auch ein bisschen hässlich. Okay, bis dann. Und heute.